arrest time, one dem real, yuh know. Yuh see mi? Real, real one dem. Who see unu come off a mi phone wid Queen, bout mi Queen. I want to know, she nuh diss mi too. A diss fi bumboclaat this man. Unu come off a this man and stop call people bumboclaat name over here so. But yuh nuh listen to what mi seh, man. Yuh can't block this too, man. A real one dem arrest time, one dem real, yuh know. Yuh see mi? Real, real one dem. Yuh see? It's time two time, and mi still come back here foot and say, yuh see mi? Yuh go block, yuh go block pon di page. Yuh see mi? Yuh see this big pussy gyal style, yuh. But yuh nuh listen to what mi seh, man. Yuh see mi? Bredda, one thing this still. This gonna make yuh stronger, youth. Yuh see mi? A mi fi tell yuh Not Nice, this song go make yuh stronger. This was Saturday yuh send mi this voice note here. Yuh see mi? Yeah, this di big pussy gyal. Yuh get mi? Weh a style mi. And a yuh and her deh pon di bloodclaat live pon mi name. So mi tell yuh seh di whole a unu a crab inna bottle, bredda. Mi can tell yuh dat. Never lie. Know dat. Yeah. Cause unu diss unu one another come and unu diss unu one another come and go. But yet still, eh? I want to know, unu want, unu style unuself, bredda. Know dat. Yuh hear dat? And no matter what, mi and unu can't be back friend and argument done. And a dat mi seh. Yuh understand mi a seh? Anything weh yuh fabricate pon mi bad man, yuh understand mi a seh? It nah go work, yuh hear? Cause anything weh yuh a tell di people dem, eh, a yuh call mi phone. Yuh hear dat? And a tell mi things. Yuh understand? And mi refer back to things to yuh. Yuh get mi? Mi nuh call people name to yuh, bredda. A seem seh when mi hear seh yuh tek bloodclaat coke pussy inna real life, yuh a call people name to mi, and mi seh to yuh seh, bad man, mi seh something to yuh, I didn't call anybody bloodclaat name. Yuh hear dat? And from what day, mi nuh know if a record yuh a record mi every minute yuh bring it up, yuh bring it up. Yuh understand? Fi carry back mi name fi seh, a mi, a mi did seh. Eh? Hey bwoy, a better yuh go weh, yuh know, and go nyam out yuh mother. Yuh hear dat? Dat mi haffi tell yuh. Bout mi wi dead, memba yuh talk, bredda. Hear? Memba yuh talk, bredda. Hear? Call up, call up people name pussyhole. This a gyal, yuh know, Andra save her, yuh know, my youth. Dat mi a tell yuh. Right now, a drop fi gi mi pon a bwoy cash fi when she come, mek a man slap him, slap inna her face. Yuh hear dat? Eh? Yuh want mi gi yuh a drop pon mi friend fi go slap him face? Eh? And den yuh deh pon internet. One thing mi can tell unu still, yuh know. Bad man, memba weh unu do, yuh hear? Remember, mi friend, mi nuh even haffi call nuh name, a code. Remember weh unu do, yuh hear dat, mi God? Always remember weh unu do. Yuh hear dat? Fully code. Mi nah fi talk to it, yuh hear dat? 31 turn up strong, bredda. Mi nah run and mi nah hide. Yuh hear mi tell unu, inna real life, cause mi nuh fraid a none a unu. And mi never look no wid none a unu. Yuh hear dat? Remember unu start. Yuh hear dat? Always remember. Yuh hear mi seh to unu, never did a see unu bad man, mi block unu. Mi never diss unu. Mi block unu, a block unu, a block unu a mek unu go so, gwaan so. So imagine if a diss mi did a diss unu. Yuh understand? And mi still nah gi unu mi attention because mi nah diss unu pussyhole. But just a try fi show unu seh, yo, bird of a feather flock to fucking together. Yeah man, di whole a unu lock up over deh so, man, and stay over deh so. Yuh nuh know? Cause right over deh so unu a stay. Mi nah free unu up. Life sentence unu get. Block fi life. Know dat. Yuh hear? Inna real life. So unu just go and big up unuself. Yuh want job fi di dog. Memba yuh seh yuh want a job fi di dog, yuh know. Yuh hear dat? No, mi nah touch him. Yuh see mi? A she mi waan fuck up, bredda. Yuh see mi? Cause round him she deh. Gyal a mi waan fuck her up a Jamaica, man, yuh see mi? Alright, that is it. Fully code. Not Nice, yuh want a life, youth, mi can tell yuh dat. Inna real life. Whole a unu siddung pon live wid mi bloodclaat name. Awa, a sweetie stick. Most sweetie stick. Go and big up unu damn self still. Not Nice, yuh big up yuhself too, yuh hear? And go suck yuh mother wid it too. Bumboclaat. Fuck di youth. As mi seh, memba weh unu do. Yuh hear dat? Yeah, straight. And mi nah apologize to no man. Know dat. And mi nah apologize to no gyal. Not Nice, go suck out yuh mother. And all who deh pon live too wid mi bumboclaat name. Know dat. And fuck do unu. A unu man, a unu a God. A weh di fuck do unu, bredda? Deh pon live a mek bare threat, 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 threat. Bredda, mi nuh fraid a none a unu. Know dat. One ting mi know too. Yuh hear dat? Stop beat up di man ting, yuh hear? Cause every day yuh deh pon live a beat up di man. All yuh a try fi tek him out a it, yuh cyaan tek him out a it, yuh hear dat? Yeah, know dat. Full coverage. And mi nah fi talk dirty, cause yuh see weh gwaan? A code. Know dat. So if unu waan talk it, unu talk it, and mi come back come spill it, yuh know? Yeah. Inna real life. So big up unu self, man, yuh hear dat? I love and love only.